Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит Дьааҥы улууһун Адыаччы нэһилиэгин биир улахан сылгы иитэр хаһаайыстыбатын Баачаан сылгыһыттарын туһунан уонна Арыылаах бөһүөлэгин олохтооҕо, урукку өттүгэр фермер, билигин тарбаҕар талааннаах иистэнньэҥ, коллекционер Ефимова Анастасия Афанасьевна туһунан. Выставка бүгүн көрдөрөбүн. Оҥоһуктарбын. Кустары билэр киһи мана аажы билиэхтээх буолуо. Моддо, чаркый, Көҕөн? көҕөн. Экзотика. Маннык да. Аха. Айабы. Олох барыта айылҕа туга. Биһиги биэриибитигэр тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьону устабыт. Ол эрэн бүгүн кыратык бу хайысхаттан туораан Анастасия Афанасьевна туһунан кылгастык сырдата түһүөхпүтүн баҕарабыт. Анастасия Афанасьевна билигин ынах сүөһүнү көрбөтөҕүн иннигэр урукку өттүгэр фермер. Кини аҕата 1992 сыллаахха нэһилиэккэ биир бастакынан Хайыр диэн бааһынай хаһаайыстыба тэриммитэ. Ынах сүөһүлэрин 20 төбөҕө, сылгыларын эмиэ 20 төбөҕө тиэрдэ сылдьыбыттар. 1997 сыллаахха таһаарыылаах үлэлэрин иһин республика президениттэн Михаил Ефимович Николаевтан бастыҥ бааһынай диэн грамота туппуттар. 2002 сыллаахха аҕата олохтон туораан Анастасия Афанасьевна Хайыр бааһынай хаһаайыстыба салайааччытынан буолар. 2008 сыллаахха өлгөм үүтү туттаран улууска үлэтэ сыаналанан сыаналаах бирииһинэн наҕараадаламмыта. Онтон 2009 сыллаахха бааһынай хаһаайыстыбалар ортолоругар ыытыллыбыт күрэххэ үһүс миэстэни ылбыта. Анастасия Афанасьевна дьоно эр санаалаах, тулуурдаах, үлэһит, хараһыт дьон. Киһи сатыырын киһи сатыахтаах диэн санаанан салайтаран оҕолорун үлэнэн ииппиттэр. Кимтэн да тутулуга суох барытын бэйэҕит сатыахтааххыт диэн тутуу да техника да буоллун, иис буоллун барытыгар үөрэппиттэр. Ити түмүгэр Анастасия тугу барытын сатыыр, үлэттэн толлон турбат, оннооҕор ийэтин-аҕатын кытта муҥха оҥорон дьону балыктаталлар эбит. Анастасия Афанасьевна пиэрмэрдиирин саҕана ынах сүөһүтүн 10 төбөҕө, сылгытын 20 төбөҕө тиэрдэ сылдьыбыт. Оччолорго билиҥҥи курдук көмө грант игин суох буоллаҕа. 2012 сыллаахха ынахтарын эспиттэр. Онтон 2020 сыллаахха Хайыр бааһынай хаһаайыстыба үлэтин тохтоппут. Күн бүгүн Анастасия Афанасьевна кэргэнинээн Андрей Егоровичтыын кэтэх хаһаайыстыбаларыгар сылгы ииттэллэр. Онтон билигин Анастасия Афанасьевна дьарыгын кытта билсиэҕин. Манна тахсыахха. Сахалыы таҥастарын соннорун көрүҥэ сүрдээх. Олох. Тохтохаби, ырыт, крутой таҥастарсын тахсан. Бу туохха үс ат сэмэҕэ тикпитим уопсайынан барыта. Онтон кэрийэн иэмнэ. Бу буллаҕына эбээн таҥастара. Эбэм икки эбэм иккиэн эбээттэр этилэр. Ол иһин була эбээн таҥастарын тигэбин. Бу анды кус тириитигэр киэргэппитим. Уонна бу балык уҥуохтарынан инне хоруҥкалыыбын. Бу була өстөкүлэ уруйдаабытым бэйэм өстөкүлэҕэ. Знаешь, иди көстөрөбүтчи өстөкүлэҕэ уруһуй. Хайда бу кэллилэр дии. Балык, балык. Балык тириититтэн туохта сумкала. Ботуонка дядя киэнэ, бу чүөчэ киэнэ хунка. Бу була хордоҥ тириитэ, бу булаана туох тириитэ, бил тириитэ. Да, бу Тохтаа алдьаммат иин да бөҕө да. Бөҕө. Да. Хыта иин хуох да балык хыта. Хуох. Это хатыр тириилэрэ хатырыктара хыдьаллар диэн. Таах болук курдук дии. Уонна дьэ маннык төһө тугу тутарый? Төһө ыарахан уйары? Толору хаалыха. Чэпчэки. Ата яхата чэпчэки баҕайы. Онон баран уйара диэн. Өссө көрүҥ эрэ бу. Хайын ити бу бына хашай кэллэ. Аа, олох просто. Ди? Ити булаҕына эбэҥкилэр хапсыыкалара анара таҥастар. Хата үчүгэй баҕайы. Бу кус түүтүттэн дии. Хашай дии хата. Анастасия Афанасьевна хас биирдии үлэтэ кини төрөөбүт дойдутун, дьонун-сэргэтин дьарыгын кытта сыһыаннаах. Хоту сир хоһуун дьонун таҥаһа-саба ураты миэстэни ылар. Монньоҕо буллаҕына бултуурга уонна ылгылыырга анаан булду кылгас гына тигэллэр дигинэ былыргыла. Тоҕо диэтэххинэ ылаас буллун диэн. Отуману бурдук кырыарар, оны хаҥаттан хаҥа булду эргитэн иһэллэр. Оча хаҥа хаарпыктанан иһэллэр. Ол иһин. Отон Киэргэлгэ аныгыга төһө баҕара уһун гыныахха сөп. Оттон бултуурга холобур кылгас булуохтаах. Бу туох тириитэ ытта ми? Бу булаана тиин кутуруга. Тиин кутуругун булаана аттараан будду. Будду хирие. Ыныр кэлбэхи бу. Көрүҥөр хайдах интириһини байды. Онто манныгы уһун гыналлар дигине. Оҥунан баран ол киэргэлгэ. Диннээхти бултуулларыгар кылгас гына. Оча хаҥа харпыктанан иһэллэр. Аҕам эбээт кылгас гыннаттарааччыманы урут былыр. Бу бу андаатыра да? Аха, андаатыра. Киэргэлэ. Онто биһи хылаас буолан дьэ үс истээх тириитэ. Арыйдахпына дөссө үчүйдүбүт. Дьэ, өссө шийдик көстөрдө. Дьэ, көрдөрөөрү. Онтон эһи бэйэҕит соҥҥут киэнэ тииҥ. Миэнэ буллаҕына тииҥистээх. Бэйэтэ була дьабыраскы тириитэ. Дьабырас. Хаамай. Ана үчүгэйди ойуутун дьүөн. Бу. Хатын тириһитэ баҕай дьүһүннээх эбиппит Дьэ. Сылаас бөҕө ду? Сылаас. Билин томмокко турабыт. Үс Үс тириитэ кыраһына. Миэнэ буллаҕына тииҥ өрөҕөтө. Үс тыһыннан, бүттээн тыһыннан кэннин будук бүрүйэбис учаана хаар киирбэт. Көмнөх дии. Көмнөх көхсө кэннэ. Ата инне ханна баары? Инне буддукула. Уонна буллаана ол булчуту үтүлүгэ бу. Ыт ыт тыһа бу эмиэ. Иһэ булла куобах. Иһэ куобах. Ыт тыһынан тигэ бу. Храас үтүлүк дьыбы кэллэҕэ дии. Тирии бөттө туох сарыы. Иһэ куобах Иһэ куобах манта сарыы. Манта сарыы. Түүтэ ыттыһа. Уонна бу бу сапкалыыбын. Кырдьык хылыйар ээ, көр. Кылаас бу. Ааһа кылаас бу. Ами хирэйбэр маннык наада эбит. Кини коллекционер быһыытынан үлэлэрэ тураллар. Бу дьиэҕэ ааспыт кэм кэрэһитэ буолан араас мал-сал толору. Ол эрээри биир дьоһун миэстэни самовардар ылаллар. Анастасия Афанасьевна түөрт сыл буолбут самовар муспута. Билигин барыта 94 самовардаах. Бу булаана туох хаамай элбэҕи остуолба маайата уонна кыргыттара подругам дьуоҕам ыыппыта дии. Кинилэр былаана Турцияттан, Дьокуускайтан, Хабаровскайтан атыылаһан ыыталлар. Ол хоту Новосибирскайтан ылтара. Ол курдук. Сыһан-соһон аҕай дии. 94 самовар дии. Саамай былыргы ханныгый? Бары үлэлииллэр буоллаҕа дии. Хаамай былыргы Хаамай былыргы бу бар. Ити чоҕунан үлэлиир. Өссө бааллар чоҕунан үлэлииллэр. Бу самовардары тоҕо сөбүлээтин, туохтарын сөбүлээти? Биһилана уруккуттан бастаан биэс самовардааты би. Онтон учамунньар батүргэн дианааты. Онта биллэрэ биллэ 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 бэҥинэммат. Дето уонча дианаатын баста онтааны хүскэ тиэрдэбин диэ. Ди атын тоҕо уон түөт аналтара хааллаҕа. Алтуон саар туолбут эйти хамабар. Алтуон хаам туолбутугар алтуон хамабары муспутум he. Оны интернетке хоруйбуттараны. Болуска монна республика ылбыт грамоталары эти булат. Гран-при бултум улууска. Көр бу холобура коллекциянан дьарыктанаҕын дии. Бу холобура эйиэхэ туох интэриэһи биэрэр үчүгэй баҕайы да. Бэйэҥ астынаҕын да. Астынан тугу хынньанаҕын ханаан үөрээн көтөһөн. Бу барытын дьоннор биэрэллэр да? Барыта атыылаһалла бу. Дьонтон диэ. Дьонтон Дьэ холобура бу коллекцияҕар саамай сыаналаах малын ханныгый хаамай ыарахан туга тыласпыккыный? Хаамай ыарахан хамалар ылбытым манта. Хүббэт этэ. Ой, Биир хамаҕа да. Дьокуускайта аттым. Атын ки атын мунньар, онно атын тугу атаста. Хама баар биэриэхтэрэ, учааммын була атын тугу эрэ биэрэбин. Кинилэр мунньар туохтар. Ол ол кинилэр мунньар туохтара иха баар буолуон наада буолна. Баар. Тоҕо да били эпитим курдук баанай хаайыстыба этибит, иннэнэ кыахтаахты олохтубут. Бу маннык хоту олорор киһини поддержкалаан, өйөөн, киһи босхо да бэлэхтиэх курдук. Мин самовардааҕым эбитэ буоллар босхо бэлэхтиэм этэ. Төрөөбүт күммэр бэлэхтээбиттэрэ. Отомана уже самовар будар бэте олен буллаана асаатырааланыллыбыт. Тандык болар бу. Тимэхтэри мунньабы. Балтараата тимэхтээхпи уонна бу туохтаан Тыйдары. кыптыйдары мунньабы. Алексей не было наши. Ороскоттаах эбиккин дии. Ороскоттаах. Ону ма азааттаах дии. Хэбиэскэ хойус саҕанааҕы дии. Аспыт. Коллекция бу. Маны значогу элбэҕи Евгений ыыппыта. Бардатлаһа. Хаска тылыспыккын? Ото араана хорокамҥа отуккуо була хоркотуор биохон хоркотуор мөһөөк тэтинте ханнык түбэһэргинэн. Тройка лар тус аттаахта холомус ити тус туспа тематына манна наар матрешка Талааннаах киһи барыта талааннаах. Холобура иистэнэҕин, уруһуйдуугун да, аны бириэмэ быыс-арыт булаҥҥын бу коллекцияларгын. Маны оскуола оҕолор эйин кэлэн көрөллөр? Көрүөхтээхтэр, акаастаабыттара оһоҕоттоор диэбит. Кини туһунан мин аны коллекционер булаар. Тугу коллекциялын Хата кырыккайт комплект наада. Билинде үлэсээр олор какарта. Онтубутун үлэсиэхтээхпит. Анон азартнар. Онто азар турар. Онто көрәрүмүн дьэ көрөр. Анастасия Афанасьевна үгүс элбэх конкурстар кыайыылаахтара, улууска, республикаҕа эрэ буолбакка, регионнар икки ардыларынааҕы күрэхтэр кыайыылаахтара. Бу көстөр грамоталар кини сыралаах үлэтин сыанабыла. Бу курдук сүөһү сылгы ииттэр тыа үлэһит дьоно алмаас тааска тэҥнээхтэр. Кинилэр айылҕа биэрбит талаанын сыралаах үлэлэринэн чочуйан, кырыылаан, чөмчүүк таас оҥорон араас өҥүнэн оонньотоллор. Бу барыта үлэттэн тахсар. Анастасия Афанасьевна биир бүччүм санаалаах, баҕар хаһан эрэ норуот маастара буолуом диэн. Онтон маны ситиһэргэ киниэхэ барыта баар. Олохтоох дьаһалта өттүттэн күүс-көмө наада. Арыылаахтар биир дойдулаахтарын өйүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Адыаччы нэһилиэгэр сылгы иитиитинэн дьарыктанар биир улахан хаһаайыстыбанан Баачаан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. Бөһүөлэктэн 23 километр ыраах сытар Кэҥкэбэ учаастакка тиийэбит. Манна үс сылгыһыт үлэлии-хамсыы олорор. Баачаан хаһаайыстыба 2019 сыллаахха Дьааҥы тиибэ сылгыны иитиигэ племенной хаһаайыстыба буолбута. Биллэн туран хоту сиргэ наһаа түргэнник халлаан хараҥарар. Биһи бу билигин үс ааста түөрт чаас буолан эрэр хэп. Уонна көрүҥ-көрө бу халлаан уже номнуо хараҥарда. Онон оттон бачча кэлбиччэ хайыахпытый маннык барык-сарык да буоллар устарбытыгар тиийэбит. Били мантан сылгылар үүрэн кэлиһайтан сылгылары үүрэн аҕалыахтаахтар сылгыһыттар ону күүтэбит. Онтон бүттүбүтүгэр бу биһиэхэни сылгыһыттар көрсөллөр. Ону көрдөр эрэ карата. Бүттүбүтүгэр Баачаан хаһаайыстыба үлэһиттэрэ бу сылгыһыттар тураллар. Хаска, легче хаска диэммин. Александр, бу билигин хас градус диэтин? Бион үс улу, бион икки, бион үс улу. Да. Бөлөххө үс градус ойнотор холобура. Оччоҕуна билигин адыаччыга төрдөн тоҕус градус. Ээ, манна бион иккитте бол. Аны хадыр Манна киһи тымныы диэбэт дии. Хата ханааҕар оннук курдук. Да? Кыын үөрэн аалар буолар тымныы. Аа, тымныы хадара маннааҕар кин хадара туох курдук. Ото бу хылгыһыттар бу кэллилэр. Бэттэх аттарбытын көрдөрүөххэ наадьы көйдөрдү. Дьааҕы хылгыт Аспыт өттүгэр сылгыһыттар бу балаҕаҥҥа олорбуттар. Саҥа ити канибаза, саҥа сылгы базата тутуллуон иннинигэр сылгыһыттар бу балаҕаҥҥа олорбуттар. Онтон билигин онно үчүгэй баҕайы сылгы базатын тутаннар онно көспүттэр. Чэрэ, аны билин бу дьиэ Күрүө хаһаа толору. Убаһалар манна хааллан тураллар диэ. Баһан арара үөрэннэхтэринэ ол тех тех үөрэтэ тех үөрэнэ була тех тех хыттан бу бу наатаараган дедим Бу хаамай уратыта диэн эһиэннэрэ плен буоланнар бу хас биирдии убаһа ийэтэ аҕата барыта Булбат биллэр. биллэн паспордаахтар маны кип тылла кэлэн. Түүн аайга дэрди суохтун плем суохтан бу кытын Бу суох коңор. Кип тааны ахтааны ет матын бар. Канун канун. Оччоҕуна эһиги анал үөрэхтээх зоотехниктааххыт буо. Бар бар. Бүгүн калиахтаа атыыр дуоран. Хата да көр бу биир градустан толлубат киһи да. Бу киһи. Аатын ким диэни? Ян. Янда. Хас састааххыный? Аҕыс. Аҕыс састаах. Бу манна туохха кэлэ сылдьаҕыный? Папа оҥгутта. Биһини көрсөөрү да. Үччэ хириэн үлүйбүт. Томуккун да бүрүн эрэ. Уччу томмут оҕо саадык. Бу да тоҥмат. Хата таһаматта. Хата мен тоҥом. Запахта. Тугун хөбүлүүгүн да я. Аха. Тугун хөбүлүүгүн? На сиди. Наха шейдердин. Миинэҕин ду? А? Хатаан миинэҕин ду? Папа меня тарас. Ээ, папан таһааран биэрдэ миинэҕин диэ. Теорикка. Наха шейдер. Били туох чи? Ну, сигарет, ман. Ито ито күлү аҕалар. Ито пом бу чубаға хыллы бутылгы туга. Олох қалгайта. Болан бара гене өрүллү бата кыратык. Аян бире мәһәлле хыллы. Хыллы. Ол ян дискы бата. Оттон бу туохина бу чубаға хыллы бутуга. Уба гаттата. Ман кы бана чуба отун мына кын кая бар. Кын да рүкү. Ол яман бундай. Ол чыбағы үүнер хиле ханан барих. Тостахты үрэх бар. Таас үрэх, оолон үүнэр. Арыылар да. Үрэх арыылар. Тостах диэн үрэх булан ол табылаахтан ыла тардар була. Онто оолон кинилэр анар атынан киирэр уластара. Туохта табылаахта бэйэни бөтүнэн бараллар. Бэйэтэр это хаҥа бара үүрэнэн арыллар. Оче эһиэттэри уонна табалаах эрэ сылгылары иһиллэр маннык оту диэн. Улус коннур. Булус коннур. Улус коннору бар. Көрүҥөрү бу тэннээн көрүҥөрө олох атын дии. Өссө бу кыратык сылдьыбыт диэтилэр бытта. Ата ол от элбэх тиһиэ бэтэ. Сылгы диэн. Биитимэтэ хир уонна ито маннык саһаран тахсар диэн. Бэйэтэр улаан эдде хайын хиллем баран күн кэлааралар эдде. Миннес саҕай билэ. Чөна туу кэпсиибит кэпсээн нуолатта. Хоргугут туһунан үлэ хамнас хайдаҕы. Быйыл кыста хайдах олохкудуй? Быйыл үчүгэй улаан тубат тоокунама бүтүн ууласпыт. Мотох. Бай бэх мотох када хама жалда таман мотох. Оттури бар тууга баран. Ылгылар бунуга баран. Хас сылгыны быдьаттыгыды? Кулун чукпут уонча мутоҕус. Бар туоп тээчи хүлбэк кеди. Өссө үрдүгүргү үүрэ атаайыппыт. Олох Голодин. уу бэлэмэ хук амиска кэллэ да. Э туганы батты калай кому уу кылдан. Айда нидде нидде бере. Хас сылгылааххытый уопсайа? Күүстен тахсар. 203. 200, онтон биэтэ төһөнүй? 100 101 olur. Түстүдөн ал. Сүүс төрдөн аҕыс. Төрүөҕү хас бырыһыан ылаҕытый? Тон 5 буй. Эттон бес урам. Үчүгэй дии. Кыстыыр оккутун булуннугут долгунан. Отуп. Э манна кыс туруп 500 тенчен аттаахпыт. Аны 300 кара туактан улуппут. Ана жокус катаатта. Онту бу тен тен проблемата бар. Онда көмөлөлөр ини жоктар. Оттон заявка биэрбит буоллахтарына. Бетте болду. Манна бу оҕон бырыана туох элитный класста хыгылар, лука хыгылар тарылды хаял. Били пилем үлэ бара турдаҕа дии. Луқан бега луқан атыда дыгы. Луқан белер голботулуут. Онто олоҕолорун халлаттыы. Ол кыра байлан тутту туттар маран ол луқаттары тала. Улахан сылгыгыт ыйааһына төһө буоларый? Билин луқан хыгы бу 500 кең диелді. Тын хаян. Тын хаян болар. Размерин хаян формуланы хатарахтан. Холобура эһиттэн биир убаһаны хаска тыллаһаллар. 75-ка. 75, ону таһынан өссө бэйэм илдьиэхпин наада буо дии. Элбэх заказ киирэр буоламы. Ото көттөр бу. Мен ото көттөр бу. Ол роман туохта таҕыста 15 тыһыынча атлаан, он тугу, биир тонната. Ити төсө болейін. Онтон онтон кантиеттерэн, хас мартан, тону бөөлөктөттөн тити баан марта бэх хүббэччэ кенemi. Ол лигит толлахына где-то 10 тыһыынча манна халтара. Это орукут. Чоча отун биир тон отун хас. Хүлбэкки. Хүлбэ беш иттем, 15 калла хүлбэ беш. Аны тамалаах тамалаах тылбы бу былырын итте, тамалаахтатта. Ол ахан думан нахал хүлбэкке тыһыынча. Онно чоотун 15 тыһыынча. Олох кыдьык көмүс отти. Ол каттар бе, онтон идилиете. Нәт бете. Ото олтарба хэ бары хылгыһыттар гып буоллаҕа дии. Чэ кэс этинэрэ хылгыһыт киһи хаамый ыарахана тугуй бу холобура. Хаамый ыарахан тугуй. Кыһын таҥа ам. Амаңары кана көөнне. Балан ол гыгырыгы. Таҥа нишей улуонна. Таҥа да бәбәтчи. Тилей де голинде. Онор кэлбэҕи кэтэҕин буоллаа дии. Тахсы думан тоғыз кайын тахсан мына. Кия беске алта жерелерлі. Батарейка атамасынан. Жейді туқты оқ. Том гене тиотто. Оча туох эбитэ. Кырдьык, билин современный дьону какаас оҥоруохха наада бити. Батарейкалаах искер маннык итийэ иһдьэ. Арый чэпчэки соҕус да. Маны маннык итийэ. Yok сөрөйүн. Наара бар не батарейка толор аба. Кырдьык эһиэхэ дьэ тымныы тымныыта ыарахан дии. Ото хылгыларга тити биэһэн кыраадыһы тулуйан бээлэрэ хаһан аһыы сылдьар дии. Боланар хаан аан кыйылар балак те. Өлө үтөрөм бу. Кини бастан намын кам нүле. Оле эрсе. Түүн утуйбат үһү дии. Туран өтüyor. Ас bir de tabii. Саас биирдэ хатар үһү дии. Наһаа интэриэһинэй дии. Саас биирдэ этэ. Утие утие тура гына көрөлү. Я хаас кыдьы хатар болал. Ажаскы ман калдан бид эрмеске сой хожохман. Хасырыкта он Аус коллектор, аус он утия. Энэ лухан хайра. Хайыры көлүттэр да. Ахары били Утие. Көя, он тыгай. Көя Ан ута гыралар була хас. Э, ханы түрәрин булла. Ауна бедер эттер холасын. Ол да бакарын улдыра. Кадда хула карын улдыра. Эми жиктилер эбит. А, я могу. Ки ол куды хогы доти бата төлө нөгө ете. Биһи отуйар буолан кайбаппыт. Холобура манна билин интернеттаахпыт. Баар. Кэмки кэпсэтэн WhatsApp баар буолла. WhatsApp баар. Телевизор көрөҕүт? Телевизор көрө. Наһаа шейдеттен. Дьэ бу курдук хоту сир дьоно сылгы ииттэн, өбүгэлэрин дьарыгын сайыннаран, дохуот аахсан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кинилэр бааллар ыраас санаалаах, үлэттэн толлубат, дьаныардаах, хоһуун үлэһит дьон. Манан күндү көрөөччүлэр, Үөһээ Дьааҥы улууһугар сырыыбыт түмүктэнэр. Түгэнинэн туһанан Арыылаах уонна Адыаччы нэһилиэгин баһылыктарыгар уонна тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэригэр Олеся Ефимоваҕа уонна Игорь Захаровка улахан махталбытын тиэрдэбит.